Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn i chi. Am yr cwestiwn ar y sgrin, ydy di gwir. Achos ar y sgrin mae'n deud, newyddion da, marc cwestiwn. Beth yw newyddion da Efengil Iesu Grist i bobl heddiw? Ydy neges Iesu Grist yn newyddion da go iawn? Mewn un ystyr, mae'n gwestiwn od. Achos gan yn bod ni gyd yn arbenigwyr mewn groeg yma, dyn ni gyd yn gwybod mae ystyr y gair groeg am Efengil, sef ewangelion, ydy newyddion da. So, mae'r Efengil yn llythrenol yn golygu newyddion da. Ond dyn ni'n cyhoeddi bore yma ei fod e. A beth dyn ni'n mynd i wneud bore yma yw, dyn ni'n mynd i edrych gyda'n gilydd drwy un darlleniad yn ein cyfres newydd ni i mynd drwy'r llythyr at y Corinthiaid a dysgu chydig bach mwy gyda'n gilydd. Felly, strap in mae'r darlleniad chydig bach yn hir. 1 Corinthiaid pennod 2. Frodyr a chwiorydd annwyl, nid dawn dweud slic a rhywereithiau clyfar gawsoch chi gen i pan oeddwn ni'n cyhoeddi beth oedd cynllun Duw i chi. Ro'n i'n benderfynol, mae dim ond un peth oedd i gael sylw, marwolaeth Iesu ar y groes. Pan oeddwn ni gyda chi, roeddwn ni'n teimlo'n wan iawn yn ofnus ac yn nerfus. Dim llwyddo i'ch perswadio chi gyda geiriau clyfar wnes i. Roedd hi'n gwbl amlwg bod yr ysbryd glân ar waith. Ro'n i eisiau i chi ymateb i rym Duw ei hun, dim i ryw syniadau oedd yn swnio'n ddoeth. Ac eto, mae'r neges dyn ni'n ei chyhoeddi yn neges ddoeth. Ac mae'r bobl sy'n gwrando arni yn dangos eu bod nhw'n bobl eiddfed. Ond dim ffordd ein hoes ni o edrych ar bethau ydy hi. A dim ffordd y rhai sy'n llywodraethu chwaith. Mae hi ar ben arnyn nhw beth bynnag. Na, dirgelwch gan Dduw ydy'r doethineb dyn ni'n sôn yn fanno. Roedd wedi guddio'n y gorffennol, fod Duw wedi drefnu cyn i amser ddechrau. Roedd wedi gadw i ni gael rhannu ei ysblander drwyddo. Ond wnaeth y rhai sy'n llywodraethu ddim deall. Petai nhw wedi deall, fydden nhw ddim wedi croesoelio ein harglwydd bendigedig ni. Fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud, welodd yr un llygod, chlywodd yr un glist, naeth neb ddychmygu beth mae Duw wedi ei baratoi i'r rhai sy'n ei garu. Ond ni wedi deall am fod ysbryd Duw wedi ei esbonio i ni. Ac mae'r ysbryd yn gwybod cyfrinachau Duw i gyd. Pwy sy'n gwybod beth sydd â feddwl rhywun arall? Does neb, dim ond y person ei hun. Felly, ysbryd Duw ydy'r unig un sy'n gwybod beth sydd ar feddwl Duw. A dyn ni ddim yn edrych ar bethau o safbwynt y byd. Mae Duw wedi rhoi ei ysbryd i ni mwyn i ni allu deall yr holl bethau gwych sydd ganddo ar ein cyfer ni. A dyma'r union neges dyn ni'n ei rhannu. Dim rhannu ein syniadau doeth ein hunain, ond beth mae'r ysbryd yn ei ddweud. Dyn ni'n rhannu gwirioneddau ysbrydol gyda phobl sydd wedi derbyn yr ysbryd. Os ydy'r ysbryd ddim gan bobl, dyn nhw ddim yn derbyn beth mae ysbryd Duw yn ei ddweud. Maen nhw'n gweld y cwbl fel nonsens pur. Dydyn nhw ddim yn gallu deall am fod angen dirnadaeth ysbrydol i ddeall. Os ydy'r ysbryd gynno ni, mae'r cwbl yn gwneud sens. Ond tydi pobl eraill ddim yn ein deall ni. Pwy sy'n gallu honni ei fod yn deall meddwl yr arglwydd? Pwy sy'n gallu rhoi cyngor iddo? Ond mae'r gallu gynno ni i weld pethau o safbwynt y Meseia. Darlleniad hir, gyda llaw. Mae'n llais i jyst yn teimlo'n uchel, sori. Bydde rhai pobl yn y teulu yn dweud bod fi licio clywed sŵn fy llais, ond dim gymaint â hynny. Diolch yn fawr iawn. So, dyn ni'n mynd trwy'r gyfres yma yn y llythyr cyntaf
at y Corinthiaid. A mi nath Rhys esbonio rhywfaint o'r cyd-destun wythnos diwetha. Oedd Paul yn nabod y bobl yma'n dda iawn. Roedd wedi bod yng Nghorinth am flwyddyn a hanner yn plannu'r eglwys yna. Oedd Corinth yn le bwysig iawn yn economaidd, yn ddiwylliannol, yn grefyddol. Oedd yna lawer o demlau gwahanol i wahanol ddiwiau yna. A y gymhariaeth nath Rhys, mae Corinth chydig bach fel Aberystwyth, yn meddwl bod nhw'n fwy nag ydyn nhw. Chi'n gwybod? Dyn ni gyn fod i'w le bach pitw di Aberystwyth go iawn. Ond fel rhywun Aberystwyth nath e'r sylw na, so dyna ni. So, oedd e'n le chydig bach yn hunan bwysig, lle oedd pobl yn rhyw feddwl bod nhw'n glyfar ac yn meddwl bod nhw'n ddoeth ac yn y blaen. A roedd llawer o'r problemau yna y tu allan i'r eglwys yn dylanwadu ar yr eglwys ei hun. Roedd yna raniadau yna. Roedd yna broblemau yna ynglyn â rhyw. Roedd yna broblemau yna ynglyn â bwyd. Roedd ei cyfarfodydd yr eglwys yn fler a yna anghydweld ynglyn â'r atgyfodiad. A dyna pam Rhys di roi'r teitl i'r gyfres yma, Gras yng nghanol llanast. A be mae Paul yn gwneud, fel nath Rhys esbonio wythnos dwytha, yw efo pob problem, mae'n disgrifio'r broblem, a wedyn mae'n ymateb i'r broblem trwy esbonio neges yr Efengil, a wedyn yn esbonio bod yn rhaid i'r rhai sy'n gwrando weithio allan be mae'r ateb yna sydd yn yr Efengil yn golygu iddyn nhw. A just wrth basio, mae hwnna'n batrwm yn dydi. Os dyn ni'n wynebu yn hawster mewn bywyd, os gynnon ni rhyw broblem dyn ni'n trio dod i ben ag y peth i wneud ydy deall y broblem, deall be mae'r arglwydd yn deud, ac wedyn ymateb i hynny. A'r broblem fawr oedd Paul yn ymateb iddo fe yn y penodau cyntaf oedd y rhaniadau yma. Oedd yna rhyw garfannau bach wedi datblygu o fewn yr eglwys. A fyddwch chi'n cofio am y pwyntiau Rhys wythnos dwytha oedd bod e'n atgoffa'r eglwys bod nhw wedi cael ei galw i fod yn sanctaidd, bod nhw wedi cael ei galw i undod, a bod nhw wedi cael ei galw i addoli Duw. Ac wrth gwrs mae'r alwad yna arnyn nhw hefyd yn alwad arno chi a fi heddiw. A heddiw, mae'r benod yma yn sôn yn benodol ynglyn â beth yw'r newyddion da. Yng nghanol i holl gymlethdodau a'i holl hunan bwysigrwydd, roedd yr eglwys yng Nghorinth wedi anghofio beth oedd newyddion da yr Efengil. A felly, y bore yma, dyn ni am edrych am 3 pheth gyda'n gilydd sy'n codi o'r geiriau. Beth yw'r newyddion da? Y newyddion da ydy Crist a'i waith, doethineb Duw a gwaith yr ysbryd. Crist a'i waith, doethineb Duw a gwaith yr ysbryd. Pwynt cyntaf, Crist a'i waith. Nath Rhys sôn wythnos dwytha bod gan bobl Corinth ac aelodau'r eglwys yng Nghorinth tipyn bach o feddwl ohonyn nhw'n hunain. Chi'n bo, mae nhw'n math o bobl chi'n gweud, ydych chi'n sylweddoli o ble dwi'n dod? Chi'n bo, ydych chi'n sylweddoli pwy ydw i? A roedd hynny'n beryg achos wrth wneud hynny, oedden nhw'n colli golwg ar y un peth canolog yna, sef bod i ffydd nhw ddim yn dibynnu ar ei gallu nhw, ond yn dibynnu ar yr hyn yn aeth Iesu ar y groes. Pam oedden ni'n trafod y gyfres yma, wnaethon ni rannu un llyfr ymysg rhai ohono ni, oedd yn ryw esboniad arno fe. Ac yn un o'r llyfrau yma, mae yna stori wych. Okay, newch chi licio hon. Okay? Dychmygwch y darlun. Rhyw gapel yn rhywle, a mae gynnon ni ffenestri lliw yn does rhy bach, a tu nôl i'r pregethwr, oedd yna ffenest liw hyfryd. Llun Iesu Grist. A bob wythnos fydde'r pregethwr yn sefyll yna ac yn pregethu. Pob dim yn iawn. Un wythnos, dyma yna bregethwr gwadd yn dod. A'r un peth nodedig am y pregethwr gwadd yma oedd ei fod yn fyr. Ac o ganlyniad i hynny, am y tro cyntaf ers misoedd, roedden nhw'n gallu gweld y ffenest lliw. Ac yn y stori yma,
Mae yna ferch fach yn troi at ei rieni ac mae'n gofyn, ble mae'r dyn sy'n arfer sefyll yn y ffrynt i'n rhwystro ni rhag gweld Iesu Grist? Nawr, dyna her i unrhyw un, ynddo fe? Dyna her i bregethu. Mae'n stori ddoniol. Ond yng nghanol ein pregethu, yng nghanol ein rhannu, ydyn ni yn helpu pobl i weld Iesu Grist, neu ydyn ni yn rhwystyr i bobl weld Iesu Grist, achos dyna pwyslais mawr Paul. Ron i'n benderfynol. Mae dim ond un peth oedd i gael sylw. Marwolaeth Iesu, y Meseia, ar y groes. Nawr, tydi hynny ddim yn golygu bod ni ddim i fod i dyfu. Dwi ddim yn golygu bod ni ddim fod i ddysgu mwy am y ffydd, ond mae yn golygu bod ni ddim i fod i golli golwg ar y ffaith. Mae ffaith ganolog ein ffydd ni yw bod Iesu wedi dod i'r byd, i fod e wedi marw ar y groes drosto ni, a fod e wedi atgyfodi hefyd. Oedd Paul yn awyddus iddyn nhw dyfu. Mae'n symud ymlaen i ddweud, roedd rhaid i mi eich bwydo chi a llaeth am eich bod chi ddim yn barod i gymryd bwyd solid. Ac mae'n amlwg eich bod chi dal ddim yn barod. Mae eisiau iddyn nhw dyfu, ond pan maen nhw'n tyfu, dyn nhw ddim i fod i golli golwg ar y peth sylfaenol yna. A mae hwnna'n beryg yn dydi, wrth i ni ddechrau meddwl bod ni'n glyfar. Mae yna hanes enwog arall, ail stori, chi'n cael 2 stori doniol mewn 1 pwynt fan hyn, chi'n lwcus iawn. Am y diwynydd enwog Carl Barth. Nawr, mae'n debyg nath esgwennu 20 o lyfrau trwm. Mae Rhys yn gwybod y stori, yn dweud, ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddod. 20 o lyfrau trwm ynghyr, Beibl ynghyr, diwynyddiaeth ac yn y blaen. A mae'n debyg bod ydi mynd ar ryw daith darlithio ac yn y blaen yn yr Unol Daleithiau. Ac yn ôl pob sôn, ar un o'r ymweliadau yma choleg, gaethon nhw sesiwn cwestiwn ag ateb ar y diwedd, a nath rhywun ofyn fe, sut fysach chi'n crynhoi pob dim dych chi wedi dysgu? Dych chi wedi treulio blynyddoedd yn astudio'r Beibl, dych chi wedi treulio blynyddoedd yn dysgu am Dduw, dysgu am wirioneddau Duw. A be wedodd e'n debyg oedd, ath e nôl i pan oedd e'n hogyn bach, yn eistedd ar lun i fam, a'i fam yn canu, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Tydi hwnna'n lyflu? Yng nghanol yr holl wybodaeth yma, yng nghanol yr holl gyfoeth yma oedd wedi dysgu, y peth oedd e'n cofio, a y peth dyn ni'n cael yn gwahodd i gofio, yw bod Iesu'n ein caru ni, a bod wedi marw drosto ni. Falle bod chi yma y bore yma wedi bod yn Gristion ers blynyddoedd, falle bod chi wedi bod yn Gristion am chydig llai, falle nad ydych chi eto wedi rhoi eich bywyd i'r arglwydd, ond mae'r un ffaith yna, yng nghanol pob dim. Mae Iesu wedi dod i'r byd yma i farw. Mae wedi dod yma i atgyfodi a chynnig bywyd newydd i ni. A mae'n rhaid i ni ymateb i hynny. Dyn ni'n gorfod ymateb i ni. Ac un ymateb i hynny yw yn bod ni'n derbyn doethineb Duw sy'n dod â ni mlaen at yr ail bwynt. Doethineb Duw. A dyn ni ddarllen y geiriau hyn. Ro'n i eisiau chi ymateb i rym Duw ei hun, dim i ryw syniadau oedd yn swnio'n ddoeth. Ac eto, mae'r neges dyn ni'n ei chyhoeddi yn neges ddoeth, ac mae'r bobl sy'n gwrando arni yn dangos ei bod nhw'n bobl eiddfed. Roedd hyn yn neges mor berthnasol i'r Corinthiaid yn benodol. A dwi'n awgrymu bod e'n berthnasol i ni hefyd, achos dyn ni'n byw mewn byd lle mae doethineb dynion yn cael llawer o sylw. Mae'r byd yma, a dyn ni'n ei weld bob dydd, mae'r byd yma yn llawn o bobl sydd yn deud, fel hyn ma pethau. Dyma be ddylech chi'n neud, gwrandwch arna i. Dyn ni'n llawn, mae'r byd yma'n llawn o bethau felly. A mae hynny medru bod yn beryglus i ni os dyn ni'n rhoi gormod o sylw i ddoethineb dynion. Nawr, dwi'n gwybod os di'n arwydd o'r ffaith mod i'n mynd yn hun, neu'n hen, beth bynnag, gewch chi benderfynu. Os di'n arwydd bod fi'n mynd yn hun, ond dwi'n dod yn fwy cyfarwydd efo'r ffaith mod i'n medru gwneud camgymeriadau.
lle dwi'n mynd ar ôl hynny nawr? Lle dwi'n mynd nesa? Okay? Ond fel dyn ni'n mynd yn hun, dyn ni dechrau, nes i lanast fyna, neu nes i'r cangymeriad yna. Fel ydych chi wedi cael awgrym nawr, wrth gwrs, dydy cyfaddau hynny ddim yn hawdd, nag di? Ac am ddarlun o pa mor anodd ydy cyfaddau, gewch chi ofyn i lawri ar ôl yr oedfa, a mi geith i bleser enfawr yn deud wrthych chi, am un o'r llinellau clasurol nath hen gariad i fi ddeud wrtho fi pan o'n i'n coleg. Ond rhywbeth i edrych mlaen dda fe di hwnna. So fi'n y crowd cyw mawr ar ôl yr oedfa. Be nath hen gariad Arwel deud wrtho fe'n coleg? Edrychwch ar eich bywyd eich hun. Dewch yn ei edrych ar y bywyd eich hun. Dewch yn ei edrych ar y byd. Dwi ddim yn gyd digwyddiad bod Rhys di roi gras yng nghanol llanast. Nag di? Fel teitl ar gyfer y gyfres yma. Drychwch ar gyflwr yn byd yma. Yng ngoleuni hynny, beth mae gair Duw yn deud am ddoethineb Duw yn Iesu. Ond dim ffordd ein hoes ni ydy edrych ar bethau. Dim ffordd ein hoes ni o edrych ar bethau ydy hi. A dim ffordd rai sy'n llywodraethu chwaith, mae hi ar ben arnyn nhw. Mae Paul yn pwysleisio fan hyn, nad doethineb dyn neu hiodledd dyn sy'n bwysig, ond gwirionedd yr arglwydd. Wel, oedd yna wahaniaethau yn yr eglwys yng Nghorinth. Roedd pobl yn gwrthwynebu Paul. Ac yn ddiweddarach yn ail lythyr Corinthiaid, mae Paul yn deud y geiriau hyn. Dwi'n gwybod yn iawn beth mae'n nhw'n ei ddeud. Be mae'r bobl mae'n deud yn dan o fe. Be maen nhw'n deud yn ar y fe? Mae'n galed ac yn gas yn y lythyrau, ond rhyw greadur bach gwan ac eiddilyddiau go iawn, ac mae'n siaradwr anobeithiol. A wedyn oedd yn, pidwch y gwrando arno fe, mae'n siaradwr anobeithiol. Ond mae Paul yn ymateb i hynny, ac yn dweud, efallai nad ydw i'n siaradwr cyhoeddus mawr, ond dwi'n gwybod beth ydy'r gwir. Mae'r gwir wedi cael ei wneud yn ddigon clir i chi bob amser. Cofiwch eto'r adnod yna. Ro'n i eisiau i chi ymateb i rym Duw ei hun. Beth sydd yn ddoeth? Beth sydd yn ddoeth go iawn? Oedd y bennod gyntaf nath Rhys gyffwrdd arno fe wythnos diwetha yn sôn am hyn. Grandwch ar yr adnodau yma o'r bennod gyntaf oedd Rhys yn edrych arno wythnos diwetha. Ble mae'r bobl glyfar? Ble mae athrawon y gyfraith? Ble mae'r dadleuwyr i gyd? Mae Duw wedi gwneud i ddoethineb dynol edrych yn dwp. Mae Duw mor ddoeth. Naeth e ddim gadael i bobl ddefnyddio eu clyfrwch eu hunain i ddod i'w nabod e. Be wnaeth e oedd defnyddio twpdra'r neges dyn ni'n ei chyhoeddi i achub y rhai sy'n credu. Ac yn mynd ymlaen, ond i'r rhai mae Duw wedi ei galw i gael ei hachub yn Iddewon a phobl o genhedloedd eraill, iddyn nhw y Meseia sy'n dangos mor bwerus ac mor ddoeth ydy Duw. Mae twpdra Duw yn fwy doeth na chlyfrwch pobl, a gwendid Duw yn fwy pwerus na chryfder pobl. Ar bwyd ych chi a fi'n gwrando. Ar bwyd yn ni'n gwrando heddiw. Ymhled yn ni'n cael doethineb. Mewn byd dryslyd a chymleth iawn, mae'n anodd. Ac weithiau, mae'n anodd i ni beidio a wneud yr un cangymeriad a pobl eglwys Corinth. A mynd i feddwl, dwi eisiau gwrando ar hwn o hwn. Na dwi eisiau gwrando ar hwn o hwn. Apollos, Paul, Ceffas, neu i ddefnyddio'r esiampl nath Rhys ddeud wrthnos dwytha, Brian Zand, Nicky Gumbel, a na i ychwanegu Tim Keller fel fy ngwendid personol i. Okay? Nid ar ddynion, dyn ni fod i wrando, ond ar ddoethineb Duw. Ond o ble dyn ni'n cael hynny? O ble dyn ni'n cael y doethineb hynny? A mae hynna'n dod â ni at y pwynt ola, sef gwaith yr ysbryd. Be mae adnod 10 yn y bennod yn dweud, ond dyn ni wedi deall
am fod ysbryd Duw wedi ei esbonio i ni, ac mae'r ysbryd yn gwybod cyfrinachau Duw i gyd. Ysbryd Duw ydy'r unig un sy'n gwybod beth sydd ar feddwl Duw. Sut mae Duw yn datgelu, yn dangos ei hun i ni? Sut mae Duw yn dangos ei hun i ni? Mae debyg bod yna rhyw 4 ffordd gwahanol. Mae'n dangos i ni yn y creu, mae'n dangos ei hun i ni yn ein calonnau ni, ond mae'r heina'n gyfyng, achos dyn ni'n medru drysu pethau weithiau. Ond mae 2 arall, mae'n dangos ei hun i ni yn Iesu, pan dyn ni'n gweld ei fywyd a mae'n dangos ei hun i ni yn ei air. Ond, i ni ddeall a dehongli gair Duw yn iawn, mae Paul yn deud bod angen gwaith yr ysbryd arno ni. Ond dyn ni wedi deall am fod ysbryd Duw wedi ei esbonio i ni, ac mae'r ysbryd yn gwybod cyfrinachau Duw i gyd. Dyn ni'n hollol ddibynnol ar air Duw. A tydi deud mae'r ysbryd sydd yn dangos, dyma mynd yn groes i hynny, achos mae'r ysbryd yn Dduw. A'r ysbryd oedd yn ysbrydoli yr awduron, oedd yn sgwennu gair Duw, yn ysbrydoli'r awduron. A tydi Duw byth yn gwrddweud ei hun, dyna pam mae checio pethau nôl yn erbyn y Beibl mor bwysig os dyn ni'n meddwl bod yna rhyw bwyslais yn cael ei roi i ni. Mae'r ysbryd lan yn allweddol i beth sydd yn gair Duw. Fel mae yr adnod enwog yna yn ail llythyr Timotheus yn deud, Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd, ac mae nhw'n dysgu beth sy'n wir i ni, yn cywiro syniadau anghywir, yn dangos beth dyn ni'n ei wneud o'i le, a'n dysgu ni i fyw yn iawn. Mae'r ysbryd lan yn datgelu, fel mae'r adnod yn deud, cyfrinachau Duw i ni yn a thrwy'r Beibl. Ond hefyd mae'r ysbryd yn medru cymryd geiriau o'r Beibl a'i gwasgu nhw ar ein calon ni. Dyn ni wedi gweld hynny. Dych chi wedi gweld hynny? Falle bod chi'n clywed rhyw adnodau am y canfed tro. Ond ar y diwrnod, mae yna rhywbeth yn gwasgu. Mae yna rhywbeth yn deud, mae hwn i fi, nawr, gwaith, yr ysbryd ydy hynny. Gwaith yr ysbryd lan. A mae hwnna'n wych i weld, achos dyna ddwedodd Iesu Grist pan nath addo y byddai'r ysbryd lan yn dod. Os ewn ni nôl i Efengil Ioan, pennod 14, oedd Iesu Grist yn paratoi'r disgyblion i'r ffaith i fod e'n gadael. A dyma fe'n deithio nhw, dwi wedi deud y pethau yma tra dwi dal gyda chi. Ond mae un fydd yn sefyll gyda chi, sef yr ysbryd lan, mae'r tad yn mynd i wanfon ar fy rhan. A grandewch ar be mae'n deud, bydd yr ysbryd lan, bydd e'n dysgu popeth i chi, ac yn eich atgoffa o bopeth dwi wedi ei ddeud. A mae hwn yn ein atgoffa ni. Yn bod ni'n llwyr ddibynnol ar Dduw yn ei ysbryd lan i ddeall dyna oedd cynllun Iesu. Mae gynnon ni'r capacity i gamddeall os ydyn ni'n dibynnu ar ein syniadau yn hunain. A nid mater o fod yn glyfar ydy deall pethau Duw. Mae dothineb Duw ar gael i bob un ohono ni, yma yn y capel neu'n gwrando adre. Mae ar gael i bob un ohono ni. Ond mwyn deall dothineb Duw, mae'n rhaid i gael help ei ysbryd Help yr un yma Duw wedi dewis darparu ar ein cyfer ni, yr ysbryd lan. A nawn ni, rhaid ni gydnabod hynny ac ildio iddo fe. Fe ddechreuais i y bore yma efo'r cwestiwn, beth yw'r newyddion da ynddo fe? A dyn ni wedi gweld y 3 peth yma. Mae'r newyddion da yn dod â ni nôl bob amser i be mae Iesu wedi gwneud. Mae wedi dod. Mae wedi marw. Mae wedi atgyfodi. A mae hynny gorfod bod yn ganolog i bob dim. A mi fyddwn ni'n cael yn atgoffa eto am hynny yn canu y gân ola bore yma. Yr ail bwynt, doethineb Duw, yng nghanol
holl sŵn y byd swnllyd. Dwi'n gwybod pa air i ddefnyddio. Dyn ni byw mewn byd swnllyd yn dydyn. Gymaint o leisiau. Ar bwy dyn ni angen gwrando. Lleisiau'r byd? Na. Llais Duw? Ie. Mae doethineb Duw ar gael i ni heddiw. Dim ond i ni wrando arno. A tydi doethineb Duw ddim mewn rhyw gwpwrdd, mae rhaid chi gael rhyw allwedd special neu rhyw cod arbennig i'w agor. Ddim fel yna, mae'n gweithio. Mae'r Ysbryd Glân wedi dod i helpu chi a fi i ddeall yr hyn y mae'n deud wrthon ni heddiw. Dewch yn ei weddio. O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti am dy ddoethineb di. Dyn ni'n diolch i ti am dy waith di. Dyn ni'n diolch i ti am anfon dy fab Iesu. Arglwydd Iesu, dyn ni'n diolch i ti am dy fuddod yn dod i'r byd na i wneud y peth allweddol yna o farw drosto ni. A helpa ni gadw golwg ar hynny drwy'r amser, am dy gariad, am dy ras, am dy aberth di. Helpa ni arglwydd yn yr hen fyd cythryblus ac anodd yma i wrando am yr hyn rwy ti'n deud. I wrando allan am dy ddoethineb di. A wneud i arglwydd rhoi dy ysbryd di i ni. Mwyn i ni allu deall a dilyn yn iawn. Arglwydd, helpa ni ymateb i'r gwirionedd sy'n codi o dair di. Arglwydd, ti'n nabod yn calonau ni bob un ohono ni. Ti'n gwybod lle ydyn ni. Ti'n gwybod be wyt ti eisiau ni wneud heddiw mewn ymateb i'r neges yna. Rho ras i ni i ymateb yn y ffordd iawn, arglwydd. Helpa ni i roi yn hunain yn dy ddwylo di. Helpa ni i roi yn hunain mewn addoliad i ti. Helpa ni i roi yn hunain mewn cariad i ti. Mwyn dy enw. Amen.